Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Adapun tujuan batuk efektif. Tujuan pertama yaitu dapat mengeluarkan udara dari dalam paru-paru dan saluran pernafasan. Kedua, tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Ketiga, melatih otot-otot pernapasan. Keempat, melatih kebiasaan pasien untuk cara pernapasan yang baik. Adapun teknik batuk efektif diantaranya 1. Anjurkan minum air hangat sebelum memulai batuk. Tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, tahan nafas selama 1-2 detik lalu hembuskan. Lalu keluarkan dahak dengan bunyi etika batuk. Stop menutup mulut dengan tangan. Tutup mulut dan hidung dengan lengan baju. Cuci tangan dengan sabun dan air bersih atau hand sanitizer. Jika kamu sedang sakit, jangan lupa memakai masker. Buang masker atau tisu ke tempat sampah. Mari cegah penularan penyakit.